Ҟрымтәи аибашьра ашьҭахь Кавказ напхгара азҭоз аиҳабыра Михаил Омер-ԥашьа дидгылеит ҳәа ахара идырҵо иалагеит. Иара убри аамҭазы Кавказ ахылаԥшҩы азҵаара шьҭихит Аԥсны аҳра аԥыхразы, аха Александр Аҩбатәи ари азҵаара ахәаԥшра аамҭала мап ацәикит. Ахатә ҷыдарақәа змаз аԥсуа ҳәынҭқарра Кавказ иҟақәаз зегь реиҳа анҵыра иуит. Автономия Абхазии просуществовала дольше других на Кавказе. Это было связано с тем, что князь Михаил во многом был нужен царской военной администрации, потому что имел большое влияние на горцев Западного Кавказа, в частности, на убыхов и садзов. 1950-тәи ашықәсқәа рзы аинрал Устлар иазгәеиҭон, Кавказ имҩаԥысуа азеиԥш арратә политикаҿы Аԥсны акрызҵазкуа аҭыԥ ааннакылоит, Ҵабалны алаҵаны ари атәыла ахы аҵыхәа аҳәаақәа рҿы зыдгьылқәа шьҭоу, ҳамчра иаҿагылоу ачерқьесцәа ирымадоуп. Аахыҵ Кавказ мраҭашәаратәи ахәҭаҿы Аԥсны ҳзықәгәыӷша хырӷәӷәарҭак аҳасабала Черқьесиаҟа ҳнырра мҩақәнаҵалароуп. Ҟрымтәи аибашьра анеилга ашьҭахь, Урыстәылатәи аимпериа ақәҿиара дуқәа аанарԥшуа иалагеит Мрагыларатәи Кавказаҿ. 1859 шықәсазы имам Шамиль абџьар шьҭеиҵар акәхеит. Ари аҭагылазаашьа Мраҭашәаратәи Кавказ ианымԥшыр ауамызт. Хаҭала Аԥсни аԥсуааи рҭагылазаашьа уадаҩхеит. Амацәаз ишҭакызгьы, ачерқьесцәеи аубыхцәеи асацқәеи даҽа хәышықәса мчыла акырынтә изеиҵаз аимпериа иаҿагыланы иқәԥон. Ашьхаруаа гәыӷуан Англиеи Франциеи Ҭырқәтәылеи арра политикатә цхыраара рырҭап ҳәа. Аха урҭ атәылақәа реиҳабыра Кавказ ргәыӷрақәа адырҳәаломызт. Это было связано с тем, что в 1856 году было подписано Парижское мирное соглашение с Россией, и Англия не хотела нарушать, значит, этого мирного договора с Российской империей. То есть Англия не хотела прямого военного конфликта с Россией, потому что победа в Крымской войне досталась Англии тоже очень тяжело. Десятки тысяч погибших, огромные финансовые потери. И, конечно же, Англии не хотелось, опять-таки, нарушать мирный договор с Россией и ввязываться в новую войну. 1861 шықәсазы аубыхцәа раԥшьгарала Шәача ицәыхарамкәа амеџьлис аԥҵан. Уи абзоурала ирҭахын аубыхцәеи ашаԥсыӷцәеи абаӡехцәеи ҳҷыԥсааи аибӷааи агаҿаҿы инхоз асацқәеи мчыкны реидкылара. Измаил Бараҟа-иԥа Ӡаԥшь напхгара зиҭоз аделегациа Европатәи аҳәынҭқаррақәа жәпакы ирҭааит. Урҭ ацхыраара иаҳәон. Иазгәаҭатәуп даҽа ҷыдарак. Ари аамҭазы Кавказ еибашьуан авенгрцәеи иара убасгьы аполиакцәеи. Урҭгьы ирыман рхатәы хықәкы. Аполиакцәа ргәы иҭан Урыстәыла иаҿагылаз аԥсуа-черкесиатәи аполиактә ақәгыларақәа аамҭак иақәыршәаны реицеиҿкаара. Уи аҩыза гәҭакы змаз дреиуан аполковник Теофил Лапински. В 30-е годы 19 века было, значит, разгромлено восстание в Польше, и поляки по большей своей части, значит, начинают борьбу, ну, подпольную борьбу против Российской империи. Также поляки служили в российской армии, и многие из них, именно будучи русскими солдатами, попали на Кавказ. А в дальнейшем они ассимилировались, многие ассимилировались с местным населением, и поэтому уже, можно сказать, в 30-е, в 40-е годы на Кавказе появилась небольшая польская диаспора. Тут нужно, конечно же, отметить Теофила Лапинского, полковника польской армии, который, можно сказать, всю свою жизнь посвятил борьбе с Российской империей. После окончания Крымской войны в феврале 1857 года Лапинский прибывает на пароходе «Кенгуру» в Черкесию. Вместе с ним прибывает отряд добровольцев, состоящий из поляков и венгров. В основном это были артиллеристы, так как горцы нуждались именно в артиллерии. Теофил Лапинский фактически создаёт артиллерийский полк, и уже имея, значит, хороших инструкторов, артиллеристы вели бои уже с регулярными царскими войсками. 1862 шықәса анҵәамҭазы Теофил Лапински напхгара зиҭоз аԥсуа-адыга депутациа Лондон иаҭааит. Адепутациа идикылеит Англиа аԥыза-министр алорд Пальмерстон. 15 кьаҿ иманы дықәгылеит Англиа ацхыраара иаҳәаз Лапински. Пальмерстон изаҟаразаалак ацхыраара аҟаҵара мап ацәикит, уимоу, иҭааз асасцәа иреиҳәеит. Шәара ииашаны Кавказ шәахәаԥшуеит, аполковник. Ҵабыргыҵәҟьаны, уи адгьыл иқәынхо ажәларқәа зегьы Урыстәыла ақәыӷәӷәара аҿаԥхьа рымч нхеит. Инеиԥынкыланы 40 шықәса абри атәы сзаарыцҳауан Мрагыларатәи ахырхарҭаҿы иҳамоу ацҳаражәҳәаҩцәеи аконсулцәеи. Иарбан ҟәыӷароу зыӡбахә ҳамоу, аԥсуаагьы уажәы изҿу уи акәзар? Абас ала, аԥсуа депутациа лҵшәада Англиантәи ихынҳәит. Маи 21, 1864 шықәсазы Урыстәыла Кавказтәи аибашьраҿы аиааира ганы, Қәбаа адәы арратә парад еиҿнакааит. Кавказ иахьаҵанакуа аҵыхәтәанынӡа Урыстәыла иаҿагылаз иреиуахеит асацқәеи аурыс ар рнапаҿы ирзамгацыз Ԥсҳәааи Аибӷааи. Кавказ иаанхаз аҵыхәтәантәи аҿагыларақәа рыхәаҽра ақырҭуаргьы алахәын. 1864 шықәсазы Урыстәылеи Кавказааи реибашьра анеилга ашьҭахь, мызк ааҵуаны Аԥсны аҳра аԥыхын. Аԥсны ахьӡ ахыхны Аҟәатәи арратә ҟәша ҳәа ишьақәыргылан. Ииуль 12, 1864 шықәсазы аинрал Шатилов Аҟәатәи арратә ҟәша еиҳабыс дарҭеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аԥыхра аламҭалаз Кавказтәи аҭыԥбаҩ Михаил Романов ицәыригеит Амшын Еиқәа мрагыларатәи агаҿа иахьаҵанакуа ауаа рнырхара аплан. Александр Аҩбатәи дақәшаҳаҭхеит ари аҭыԥқәа рҿы Ҟәыбина амшын иахьалало инаркны Егрынӡа аказакцәа рнырхара. Ну, считалось, что казачьи станицы будут более лояльны царскому режиму, и на них всегда можно будет опереться. А прибрежных горцев нужно было как бы отселить от моря. Почему? Потому что Турция была рядом, и как бы если бы началась бы новая русско-турецкая война, то турки уже не имели бы возможности опереться на прибрежное население, которое могло быть им лояльно. Однако план этот фактически провалился. Почему? Потому что даже те казаки, которые приехали в Абхазию, они просто не смогли здесь прижиться. Климат не подошел, ихний скот начал погибать, они сами начали болеть малярией, и многие из них просто уехали из Абхазии. Аубыхцәеи аԥсуааи рҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. Аимпериа амчра ахаҭарнакцәа урҭ ирыдырҵеит иахьынхоз рҭыԥқәа ааныжьны ақәҵра. Урыстәылеи Кавказааи реибашьра анеилга ашьҭахь, рыԥсадгьыл аанырмыжьыр ада ԥсыхәа рмоуит 45 нызқьҩык аубыхцәеи 20 нызқьҩык инарзынаԥшуа асацқәеи. Аҵыхәтәантәи аԥсҳа Михаил Чачба зхатә ҷыдара змаз аполитика мҩаԥигон. Уи Аԥсны дахагылан 1823 шықәса инаркны 1864 шықәсанӡа. Аха имчра арӷәӷәара анилша 1840 шықәсазы ауп, иара уигьы зыбзоуроу аинрал Николаи Раевски ицхыраароуп. Урыстәыла аимпериа дахьазааԥсахьаз азы Михаил ианашьан аинрал-адиутант ичын. К концу Кавказской войны князь Михаил оказывал большую поддержку убыхам. Даже был создан специальный налог в Абхазии для поддержки убыхов. Это было связано с тем, что князь Михаил прекрасно понимал, что пока убыхи борются за свою независимость, то Абхазии ничего не угрожает. Абхазской автономии, никто не будет посягать на автономию Абхазского княжества и на его власть. Поэтому князь Михаил, делая вид, что он как бы служит российским чиновникам, тайно всегда старался помогать горцам в их борьбе против самодержавия. 1864 шықәсазы, ӷәӷәала ачымазара злашхьаз Михаил Аԥсны дахыргеит. Михаил аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны даанрыжьразы, ианамуӡах Иерусалимҟа дрышьҭразы, аха уи аҿгьы мап ицәкын. Михаил Ставрополь днаргеит, анаҩс Ростов. Август 17, 1865 шықәсазы Воронежҟа диаргеит. Апрель 16, 1866 шықәсазы Михаил Чачба иԥсҭазаара далҵит.